Merhabalar, Acarkent Doğa Koleji'nden hepinize sevgiler. Bugün deney vizyon etkinliğimiz için Rüzgar Ektürk ve Işıl Doğan'ın etkinliğini gerçekleştireceğiz. Kendileri bugün bir ünlü davet etmişler. Acaba kim? Merhabalar, ben Gökçe Yıldız. Kırgın Çiçekler'de Songül karakterini oynuyorum. Bugün lav lambası deneyimi yapacağız. Rüzgar ve Işıl'la birlikteyiz. Ben de onlara yardımcı olacağım. Onlar da bana rehberlik yapacaklar. Şimdi deneyimiz için gereken malzemeleri sayacak arkadaşlarımız. Rüzgar başlasın. İlk önce 1 litre su, bir tane kuli, Evet. yağ, biraz su. Evet, sen söylemiştin. Tabletlerimiz var. Bir de renkli Gıda gıda boyalarımız var. Evet, şimdi deneyimize başlıyoruz. İlk önce 1 litre suyun bir kısmını buradan kuni ile birlikte boşaltıyoruz. Tamam. Tamam. Yani akıyor. Ben böyle çevireceksin Rüzgar. Evet. Bu kadar su yeterli. Şimdi yağımızı karıştıracağız. Onu da Işıl yapsın. Bu da yeterli. Yok. Biraz daha devam Renkli edelim. değil. O biraz yavaş dökülür. Bu arada siz ne zamandır deney yapıyorsunuz? En son 8. sınıfta yapmıştık. Yani 3 yıl önce falan. Olur mu? 25 yaşında. Ve bekliyoruz. Siz ne zaman deney yaptınız Rüzgar? En son. Bilmiyorum. Evet, gördüğünüz gibi suyla yandık. Ya biraz yavaş akıyor. İsterseniz bu arada siz bunları da doldurun. Aynen. Ama ben kuni getireyim size. Çünkü 3 farklı renkte lavlaması yapacağız. Biraz daha yağlayayım isterseniz. Daha yanmamı gerek. Diğerine başlayalım. Diğer kaplardakileri dolduralım. Kuni. Kuni diye başka. Kuni, hop. Kuni bu. Çok yavaş, çok yavaş. Bence yapabilirsin. Sen yapabilirsin. Evet. Bu sefer bir şey Evet. Biraz. Bu biraz daha. Tamam. Çok güzel. Şimdi yağ var. Yeter. Yavaş. Evet. Şunu Deney bir deney